Tugot ka kayan. Sinda may mga bata sa Pasko. Tapos ika, Mayo. Tugot ka kayan. Sinda may kaibahan pagsimbang gabi. Tapos ika, nagsusulo sa isang tabi. Tugot ka kayan. Sinda, nagpupurtukan sa Pasko. Tapos ika, naghihiregda sana. Tugot ka kayan. Gabos na mga barkada mo, may bata. Tapos ika Mayo. Dai ka magtugot. Maggibo kang paraan para magsuruwa yung sinda. Tugot ka kayan. Sinda mamay day sa Pasko kay ba ng mga bata. Tapos ika, tamang day-day lang. Tugot ka kayan. Dai ka magtugot. Tugot ka kayan. Ha? Nasabi niya sa imo, maabot ka mong Pasko, pero November pa lang, Mayo na ka mo. Tugot ka kayan. Sabi niya sa imo sa Pasko, malaw ka mo sa papatantan, napapasaroon ka. Pero pag abot mo sa papatantan, nagturog man lang ka mo. Tugot ka kayan. Sinda may mga regalo sa Pasko. Tapos ika, Mayo ng regalo. Tagahugas pa ng plato. Tugot ka kayan. Sinda nag-iirenuman sa Pasko. Kaiba ng mga bata. Ika, Mayo ka ng pang-ambak sa irenuman. Makapang kwarta, makapang bata. Gabos sa imo Mayo. Kaya ka magtugot. Mag-ibok ang paagi.